Selamat pagi. Lampu dah padam. Welcome back to Apai S Channel. Jadi pagi ini kita dekat Sungai Nyuruk Labang. Kita nak tengok upacara um, membuat sarang burung. So pagi ini. Di sini ada beberapa kenderaan four wheel drive di atas sini. Dan ini dia. Ini semua penduduk di sini. Selamat pagi, selamat pagi semua. Ini cucu saya. Okey, inilah pagi ini upacara miring ni guys ya. Upacara miring ini saya punya menantu ni. Yang satu tu kenapa muka monyok je. Menantu. Ini aku punya cousin. Ini aku punya ayah. Ini. Setengah jam aja aku kita. Belum. Ini upacara miring. Pagi. Boleh lama. Oh, boleh, boleh, boleh lama. Dek, nemu peti ayah saya, panjai peti ayah. Hati deh. Pariat dia, baru agak. Dapat siap kami pilih. Kalau kalau seding. Aku masuk hujan ngirup namanya tukang mai mai. Ya. Oh, ngirup dia ambil kita aku mabuk. Lagi ngomai dia nak kaya apa ngirup nya nak mabuk ya. Nak kaya aku nak ada mabuk. Tukang lai amat anak ai mana. Dia campur mimit ya. Bau nya awak kage. Nama tu nak kiak ya. Dia besar ya mimit. Aku mai betara. Ya, ya, nama dia. Oh, lima. Nama dia ni. Nama dia ni. Pasal lah. Berapa? Oh, ini berajal. Masuk. Sana nak berajal. Nai. Garam tadi kau garam. Ngapa? Enggak kok. Dek kau. Oh, ngagak dia mesti. Oh, oh ngagak dia mesti ya pagi tau ne. Nah ini telur dia lah. Tuh. Latai. Dini nu ada deh. Jelu-jelu apa tu? Baik sigi-sigi. Ambil lah matoknya tak. Kita ke deket ya. Uji ngiga indo darah ngetial pengen ya. Mengigai telur dia. Oh, pegai-pegai ke telur derempo. Betul boleh terima dia. Okey okey kamu okey anak anak. Okey ya. Tindak ni tu nya tadi. Rasa baik nasihat dengan ambil nak berangkat. Bawa satu-satu pergi sini. Apa itu? Telur, telur. Ya, mana ada yang ngantuk orang ngambil. Kalau jauh banyak. Selalu main wah. Lepas kena hidup kena mulai ni ya. Nama penyakit dia. Malam. Kalau benar kau. Apa? Nama sendiri dari tadi. Nama dari gelas besar kira tau. Nada ngasong kuda. Asai ke kalah dengan jakok bunyinya ni kan. Masuk apa itu boleh lagi. Ah, masuk atau? Masuk atau saya gerinti masuk punya atau. Tahu cok sigat kotonya. Laju meh tu chok. Ka kin ke keda ku tadi. Ake ke nukat sat kin. Tu lagi ke rumah. Dia megai ketua. Ditu. Pegai dia. 9, 9 dalam tanah. Ditu baru. Nya lalu hanya dek pegai. Bai pegai 9 7 siti. Tu di rumah 9 ke tu. Sangking ke nya neh. Tu di remunan. Nya dek rumah. Nyin tu udah di rumah ngia nya deh. Kai rumah tanya. Tu tadi nama nya dia tu rumah. Tu deh duit tu ba kampung enggau Remunan neh. 9. Nama agi ngembar dua iko tu sigi siti ja. Nama nya nadai siti meh nya. Siti ja meh. Tu 7 tu ditu lagi 7 burung. Ba pinggai dia. Au pinggai nya. Tu dua iti tu nya deh Jerry. Tu Remunan enggau kampung tu. Iti tu. Suku deh. Nya 5 nya lagi baik bejalai ke siti dia ja siti sama ida bejalai lagi. Siti tinggal ditu. Siti nya baik ke Bicha aku ngedai jari selap dek. Motosikal bisi barang juga. Nah. Ngirup terai ke pagi tu nya kami tu miriam ka ngentak rumah burung. Awak ke rumah burung kami tu maju nya awak ke rumah burung kami tu nya. Nyadi ke merechu tanda sida uchu nya bala anak nya bala telesak iya. Nya bala kita petara nya datai mansang ngagai pengawa kami kitu nya lalu muka pintu rezeki sida menyana tu. Jangan aja ri. Garam udah. Atau udah. Balas sedek nama semua udah. Tu kapok udah. Masek nya dah. Dia rendai agi. Beri rendai bubuk ke rendai. Dudi ya. Rendai. Tanjai tuak. Aku nyung kukuk manuk pagi tadi. Bangun kaki ko badu kedia kena tinduk Ingat. Malam ne nama dek ne tinduk ini tu pedih kaki tu aku. Nadai meh tepikir aku manduk teluk tembu ngetan. Asal aku manduk iya pun nemai awak pegi lok ke lama kuyang pia ka aku meda iya manduk piring. Nadai tuduh betul agi ambai dek. Mayuh. Dia mesti mayuh. Nya ai tuak nya salin dulu ketok. Ni beri sigi-sigi kini jiri sama beset dia. Lai ku saya. Saya pun belum asin ni. Dah lama bakang kami kan telur masin, telur celum, telur padai. Telur masin ti telur ni. Telur dah lama tidak. Okay guys, okay guys. Upacara miring. Sekarang ini upacara kita bebiau. Makainya dia dom ingat gereja. Selalu dia ngikut dia nya ke bos kia. Oh, selalu kakak ya. Udah datai bos nya kia madak sida ngetu enda lama udah nya agi baru. Laban nadai pengawa sakit tu dia dugau meda ngena ngena. Ni ko ti baka main kontraktor bukai gaga nya. Diri iya. Enda kelala orang kita enda bediri. Masuk TV dia nya. Lagi ke nyawa deh. Hanya orang masuk TV banyak sebiau dah. 6 7 Oh ha. Oh ha. Oh sapa ngangau sapa nesau sapa ngumbai sapa ngelambai sapa nyada sapa nyapa. Ucok ko to kalia laban ngibun taba ka endur berumah. Awak kitai tau tau chelap, tau lindap, awak sida tau lantang, tau senang. Semua utai ka dadu ke uchu ke tu. Ulih iya mega-mega. Enti utai tajam asu tumpul, utai tarit asu tendul. Anang asu utai tu bangat jadi enda piga iga. Jadi enda bila ila. Asu amu chuk tu lantang senang diau nyamai diau gerai. Ti pia sebab ti agi dikangau agi desau agi dikumbai agi dilembai agi dipadah agi ditelah kita. Tu sida Petara aki, Petara ini, Petara apai, Petara indai. Ngapa masa kita kitu telap peda ijau iya uchu kitu. Laban iya tu ngiring orang ngaga rumah, ngiring semua utai dadu ke iya mega-mega ngini. Nya alai kita anang ngai meda ngai mela Beraman semua tiga. Nya orang ngambal kita. Kita ke mana jelape. Gayo meh segala ucok ti la ngadu ke pengawa lantang senang gerai nyamai. Jelai berita nempa nama sigi orang tu berantu mega memegang dipeda betara wak sida lantang senang gerai nyamai bulih ringgit bulih duit tau bulih utai tu bulih utai tau ngibai. Putun saga penyengka la jemah bala utai. Putun saga. Giga ke mesedi ya sigi dia ya kelalu. Oh. Nyo putun saga giga. Putun saga nyadi enda. Enda lah sebut nama nama enda lah temu nama prairie nya. Awak ke nya meda kita apa li sama-sama. Nya ka aku sida tau nama ka masuk gambar ngaga dalam reti ku aku. Uji manchal ke diri dia. Ka biau diatu jauh enda merusut enda baka suba-suba. Awa, kurang cas nya tadi. Uji tadi ngecas iya dulu ge tadi. Tu ka tu taba burung. Burung iya ka ngentak rumah burung. Kita tu madah kia dulu. Rumah menya tu kitai. Nyin piring begawai. Ya. Layan ge tebah ga. Enda sama. Ninga ka meh tebah begawai. Ukai mimit pun iya. Pun iya. Nya orang ke ngangau. Ya. Nama mengkang ndai ditung dia. Dah muna babi lagi. Au. Ah, okey bunuh babi. Bedau teluk tu kan. Aduh, nya udah nya kan jadi ke udah. Ya ke udah tu tinggal ke ditu lagi teluk ni. Nya gitan tisi. Nya kita kat diri tu nya. Nya. Nama nya nang acau tu dua nya. Rumah nya baik kin. Udah nya temin lagi lalu gaga lagi nyin tu. Gulai semen aja. Ni tolong. Semen nya ada campur kita duduk. Kena buai ni ki babi dulu. Kalau. Sini semak lagi. Nama ngandung bini pia. Di di. Semalam. Ya. Ha? Kaki lai putus. Kaki. Lama aku nak kalau menda Amai. Aku niat dia suba. Ya, baru anggap bujang. Oh. Berapa puluh tahun dah tak pulai kita. Puluh, 30 tahun dah. Oh. Ya, bala Ni baki aku dah. Bala anak aku. Ko. Ngelala dah pai. Utai aku meda ngelala aku ko. Baki aku kumbang dia ni. Pergi gawak ya. Baki aku kumbang ko. Okey. Pergi gawak. Sebelahnya. Saup ya. Udah udah kenya eh udah 50 lebih ya. Sama kami dua ya. Kurang lebih sudah kini. Sama. Serambau. Ya kali betemu dia din. Lama ya ka ka ingat kena. Ya budak nyu madi dek nyu nanya. Ya, ya nak ingat. Nak ingat. Berapa puluh tahun udah nak bertemu dia ni tak ingat. Ama bapa aku ingat ini 40 tahun. 30 lebih. 30 lebih tahun, 40. Nak dengar apa sahaja tu tapi ini tapi tapi lebat. Ya. Sudah, mulai punya Dah belocok dengan negara ni. Ada mesin tersendiri ni guys. Ha. Kita tengok mesin ni. Betul-betul hebat ni. Cucuk-cucuk aku semua ni guys. Ini cucuk semua. Betul-betul hebat semua. Pandai dia. Kita dirikan tiang yang utama, ini tiang utama. Utama ini. Ini yang paling penting. Jan, Jan. Ikut dia, Jan. Awak mesti dah ada ni. Tuku kepulauan. Habis dia, lampau punya timbangan motor pas. Presiden 4 semua. Kami kita dah ke papan lagi kau. Kita memasang tiang utama mengikut adat istiadat orang Dayak. nusu tegal kitai bisi ditu enda iya nya nyenyak iya kediri nyenyak. Agi ari nyin agi nya. Bau bubuh sebian ni ada. Ya, ya, kepala kita ya, ya. Kering, kering tu kita. Weh, weh, bangko nya, nak weh, nak weh, bangko nya weh. Untuk sangkutkan piring di atas. Cukup, cukup. Masih habis dia. Okey, begitulah upacara kita mendirikan satu tiang. Ini tiang bumbung dia ni. Tiang utama ataupun tiang agung dia. Lagi sini. Beginilah. Ya, adat Dayak ini ya. Ini kita guna ini adalah adat asal kita. Ini adat asal kita macam ini ya. Kita buat upacara miring. Lepas itu kita dirikan tiang kalau kita nak buat rumah yang utama yang kita dirikan dahulu dan seterusnya kita gantungkan miring di atas. Dan selepas ini baru kita ada ritual yang seterusnya untuk upacara seterusnya juga. Ya, ya, pendi ya. Udah ada perire orang mana? Hah? Udah. Semua gotong royong ini sekejap saja. Iga ke kayu yan. Ya, meh. Terang dia clear. Laban iya kerja nya kerja nyamai mesti enda gawa. Nya ko ngasa meda aku nanya Itu punya uncle itu. Uncle lama tak dia tak jumpa uncle. Okey guys. Ya, ya. Ya. Kita buka nya ti nganjung ti nya piring kin. Okey okey. Kamu ikut piring apa piring. Sambung kemudian. Baik itu ah tu dek. Sambung kemudian. Tinggi kawasan ni. Oh ini dia ke bawah sana tu. Macam ada sungai lah di bawah ni. Ni kawasan bukit ni. Kawasan bukit. Masih banyak kayu lagi di sini. Ini pun pokok engkabang tanam sama dengan pokok buah-buahan. Um. Tekalong. Hmm. Tok tok rumah panjai dian nya. Nya siti nya nya sukul nya da bai da ngemunan kaban siti nyin siti nya anjung ke kampung. Satu dulu kia dulu nganjung kini nganjung kia. Ha tu ite pada nya. Seri nya siti lima nya. Belima seri nya de simpang din lagi lalu tinggal ke de nya. Jan lalu anjung ne ngena motosikal dulu nya. Remunan siti bai dek. Nya meh remunan mentu. Ba rumah diri. Dia dua. Au dua. Au bai nya ke siti. Nya de remunan nya de seri tu de langkau nya de kampung. Ha tiga bai dek. Enda nemu de langkau de kampung dini agi nya. Nyin sigi agi de rumah din tadi. Seri. Ha nya de seri nya ba jari jawi diri nya. Ha de biring dalanan serah. Anang meh jaku Iban siti. Siti nya tiga baru dia bulan. Oh jiri. Ngulang nyin. Nama deh nemu jaku Melayu. Nya ba remunan nyin ba beserai ngam. Ba rumah. Nya ba rumah panjai. Ada angkat jawi. Nemu deh jiri. Nya jana. Okey kamu pegang yang dekat rumah panjai. Ya neh kita. Buka awak yakin dulu dulu sekian. Dulu anyo deh ucuk. Rumah panjai nya deh. Banyak dah. Seri dia dua. Amat ya lalu ke anjung ke rumah panjai din ya rumah burung rumah panjai. Ah, kamu ingat itu tugas yang di rumah panjang ini Jerry punya di Rembunan. Ah, ini Ajan punya dia Seri. Bagi sida tiga. Bagi. Babi ingat ke babi baik dia. Babi ngai mai ngau. Li li. Ada lama turung abang ya nemu ni. Ayam kering ke dari lubang yang tiga utai kena. Jimat ke jimat? Jimat ke. Orang Jerry. Jimat jimat. Tok bekenya ke orang kat surut jadi aku kira. Anang ngau dek Jawi. Tok susah ni ya. Nunu babi tu. Udah ga nanti mo jako Iban ku tangkap punya ga. Oi, bala babi Nó ngachau nya meli baru. Udah melai iya kemarin kanu. Udah melai hitai. Ya. Tuntung dai iya. Ne baik cuang tadi je temu kedai nya. Kita jual dulu kita. Macam tak biasa. Macam tak biasa. Tapi dah biasa. Sadung dulu. Ya, baik dulu. Dot pengelaju dok dengan itik.